Maima mwene ĩkundi ya Kĩthungo Raha ve kĩko kĩmwe ũneekie na kĩendee na ũneenewa mũno kũu mĩtandaonĩ, nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ maisoete kwona kĩko ta kĩu kĩyĩkwa nĩ mwini wa ndanzi na mũno kuma Ũkambanĩ. Yu mbee wa ũkũnenga Lomo nĩndwambe kũĩkĩĩthya nĩwambĩte kũsubscribe channel kitũ kya YouTube kĩla kĩtawa Ĩkũmi TV na watũfollow nthĩnĩ wa mĩtandao ĩla ĩngĩ. Maima anaĩ nthĩnĩ wa studio sya Mũsyĩ FM athoketw'e nĩ mũndũ ĩsaa Mwenge Mwenge nthĩnĩ wa kĩla kĩnoonekie ta interview ya kũthokya mũndũ ĩ ya Soi mwene mbandi ya Nzaũĩ ĩtina wa kũlekw'a kuma yela. Maima nthĩnĩ wa interview ĩsu nũneew'ĩkie aitavya ya Soi ndeto sya ũmwĩkĩa vinya ta kũmwĩa ndakatate ũsyoka na ĩtina na aendeesye mbandi yake vala wamĩtiĩle mbee wa atanathi yela. Ĩndĩ mashambiki manatanie mũno ĩla Maima ũnaumisye mbesa syake mũvuko silingi 2000 na amũnenga ya Soi nĩ kana ambĩĩsye maisa. Ethĩwa nĩndĩ weew'a ngewa ĩno, nĩnĩsĩ ndwĩsa ũkosa kĩndũ kya ũweta. Mũtandao witũ nĩ mũvingũe, ĩkĩĩthya nĩwatia comment yaku na ũishare video. Nyie nĩtawa Ĩkũmi na vaa nĩ Ĩkũmi TV, like na ũisubscribe. Asante.